Goot Morjes, Läwenswota. Woo jeit daut vondoag? Daut es goot, junt hia soo to seenen. Jo, scheen hia to kjennen aun de Sindachsmorjes toopkomen. Hey, wan hia Jast sent, ekj well junt bloos welkom heeten. Jie sent aula welkom hia soo to Kjoakj vondoag zemorjes, aul jie online. Goot Morjes. Welkom to Kjoakj online. Ekj well hia soo een poa Bekauntmoakungen äwagonen, ea wie met Worship aunfangen doonen. Soo, daut ieeschte es, wie haben jeweenlich onse Jebädstiet hia en de ieeschte Klausstow. Un wie woaren doa een bät eene Endanis moaken. Wie woaren doa vondoag daut latste Mol de Jebädstiet doa soo haben. Un dan woa wie derch de Somma doamet opphieren. Un dan woa wie no de Somma wada aunfangen met een nieet Program von de Jebädstiet doa soo. Un dan Youth Night, daut es Medwäakj Klock 7. Jie sent aula enjelot, komt rut fa daut. Doa woat Äten sennen, doa woaren Frind sennen, doa es Jemeenschoft. Un doa woat eene niee Rieej Bootschoften aunfangen. Daut es dise Wäakj Medwäakj Klock 7, komt rut fa daut. Un dan, wan hia wäa es, waut doa wudd wellen de Vision-Klauss derchgonen, ooda jie sajen veleicht, ekj wudd jleichen mea to weeten von dise Kjoakj un woo dee schaufen deit, ooda du west aunfangen wua met to halpen, dan froag wie die, daut du de Vision-Klauss derchgonen deist, aus de ieeschte Staup von daut. Un soo, ekj lod die en, no een Informationsdesch to gonen un schriew junt opp fa de näakjste Vision-Klauss. Un dan daut latste, wie haben näakjste Wäakj een Guest Speaker hia soo, näakjsten Sindach, daut es Tokayo Jinta. Hee es von Läwes Kjoakj. Hee es de Teaching Pastor, de Liera, Prädja en äare Kjoakj. Un hee woat räden von Gott opp diene Hacken. Daut woat sea goot sennen, soo komt trigj fa näakjsten Sindach. Un soo, ekj froag junt aula opptostonen, woa wie en Worship nengonen un Gott aunbäden. Gott, dee jewent ons Kaumf, un komt bloos ver am un sajcht: "Hia soo sie ekj, lot die dol un jeff am dien Kaumf." Un froag am bloos no dän Fräd, daut hee woat junt fellen met sienen Fräd. Wan ekj noch bloos dän Kaumf see, sitst du aul dän Sieg. Wan waut ekj see es een Boajch, sitst du dän Boajch bewäacht. Un wan ekj go derch dän Schauten, diene Leew omjeft mie. Doa es nuscht to ferchten, secha sie ekj bie die. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj häw miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Aul miene Angst laj ekj ver die han, ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Un wan du fa mie best, wäa kaun jäajen mie stonen? Un Jesus, doa es nuscht onmäajlich fa die. Wan aules om mie to nuscht woat, sitst du doch goot. Wan ekj noch bloos daut Kjriez see, Gott, du sitst doa ladich groot. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj häw miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Aul miene Angst laj ekj ver die han, ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Nuscht kaun nuscht doonen jäajen de Krauft von onsen Gott. rajchte Tooflucht, du steist opp ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Du dachst en dän Schauten, jewennst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Aulmajchtje Tooflucht, du steist opp ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Du dachst en dän Schauten, jewennst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj häw miene Henj, o Gott, ekj kom hia to die, o miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, ekj kom hia to die. O Gott, ekj kom hia to die. Lot ons Gott een Haundklatsch jäwen fa Ivan. De Schauten en de Nacht, nemm miene Fräd nich wajch. Diene Leew steit faust, secha sie ekj en die, jejrint en diene Leew, jehoolen en diene Jnod, waut emma no mie kjemt. Woat nich mien Pries vesteet. Soo en dän diestren Dach, dien Fräd, dee rant derch mien Hoat. Soo woa ekj met Fia omjäft sien. Ekj weet, daut du steist met mie. Soo woaren de Flaum woaren hecha. Doa best du, ekj fercht mie nich. Diene Stemm hia ekj aus een Droom, miene Hopninj, mien Erleesa. Veteidja von mien Hoat, Rada fa miene Seel. Woo kunn ekj mea wellen, wan ekj dien Kjint sie? Herr, du best mien Heim. Soo woa en dän diestren Dach, dien Fräd, dee rant derch mien Hoat. Soo woa ekj met Fia omjäft sien. Ekj weet, daut du steist met mie. Soo woaren de Flaum woaren hecha. Doa best du, ekj fercht mie nich. Diene Stemm hia ekj aus een Droom, miene Hopninj, mien Erleesa. En diene Leew hia, en dien Nomen hab ekj nich Angst, ekj woa nich vefolen. En diene Leew hia, en kaun ekj die nooit seenen, en de Medd von disen Kaumf. Jesus, bejäajnst du mie hia, lot dien Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa, lia miene Seel to seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk scheddren un Mäawallen rolen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Du latst mie niemols auleen, wan de Welt mie uk velat. Un no mien Trua un Noot, doa vetusch ekj von de Krauft. Dankscheen fa bliewen bie mie, wan de Nacht ieescht dicht bie kjemt. Waut emma passieet, du blifst doch Gott, ekj woa wada sinjen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk scheddren un Mäawallen rolen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Ekj hab Fräd, miene Seel. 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 Noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj scheddren un Mäawallen rolen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll, mien Gott es noch en Kontroll. Gott, waut emma en dise Welt passieet, de Schwierichkjeiten ooda de Weedoag, du hast ons oba doch beroopen toom rutgonen. Du kaust ons de Fräd jäwen, de Fräd. En onse Seel. Dee waut wie kjrieen, wan de Tieden uk schwoa sent, wan dee uk leicht sent. Derch aule Tieden en ons Läwen. Du jefst ons daut un du hast ons de Krauft jejäft toom rutgonen. Soo vondoag zemorjes kom wie ver die un wie häwen onse Henj un wie sajen: Schekj ons met de Fräd, waut du ons jäwen deist. Un schekj ons. Schekj ons. Wie sent nich hia toom bloos hia sennen. Wie sent hia, wie sent jemoakt, om fa dien Rikj schaufen, fa die schaufen, to dien Rikj moaken wausen. Halleluja. Un Himmel, Voda, jeff ons de Krauft derch de Wäakj, waut emma doa es, schwoa ooda leicht. Halp ons to denkjen, du best de Uasoak, wuarom wie dit doonen. Ekj hab Fräd en miene Seel. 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 En miene Seel. Ekj hab Fräd en miene Seel. Ekj hab een Frint, no aus een Brooda, doa es kjeen Uadeel, o woo hee leeft mie. Ekj hab een Frint, hee es miene Krauft, hee es mien Hofdoa. Met mie en daut Dol, met mie en daut Fia, met mie en dän Storm. Lot mie läwen, am bekjanen. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries däm Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Siene Jnod es jenuach. Sien Erboarmen haft kjeen Enj. Nu kjemt daut fält aun Vejäwunk un Heilunk. Siene Jnod es jenuach. Onse Hopninj es dit, daut Kjriez moakt daut foadich. Doot es nich mea, Jesus es Har. Onse Hopninj es dit. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries däm Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Well, noch eemol. Hey, Gott sajcht daut wie derwen nich Angst han. Un de Bibeltiet, doa kjeem Gott mearemol, doa schekjt hee een Enjel un dan säd hee to dän Enjel, ooda to de Menschen: "Ha nich Angst." Un some von junt sent hia vondoag un dee fält dit Wuat. Gott sajcht: "Ha nich Angst. Ekj woa met die sennen." Hee sajcht nich, daut doa nich woat een Storm sennen, daut doa nich woat een Storm komen, daut wie nich woaren derch een Storm gonen. Un oba, hee sajcht: "Ha nich Angst, ekj woa met die sennen." Hee es ons goot. Hee leeft ons un hee well bloos siene Leew aufjäwen aun ons un hee well ons auntrakjen. Hey, jie kjennen junt dol saten. Hey, wie haben hia soo en Kjoakj en Wieet, en Valor. Dee sajcht, daut es bäta jäwen aus nämen. Un wie sent eene Kjoakj, waut doa jäwen deit. Un ekj well junt bloos Dankscheen sajen fa aul dee, waut doa jäwen doonen. Un wie kjennen doa Mission unjastetten un wie kjennen dise Kjoakj, dee Dach fa Dach Dinja em Dreien hoolen. Un daut es wäajen wie sent eene Kjoakj, waut doa jäwen deit. Un ekj well bloos Dankscheen sajen doafäa. Wäajen onen daut wudd daut aula nich mäajlich sennen. Un jie doonen en Gott sien Rikj schaufen, wan jie jäwen doonen. Un veleicht sent hia niee Menschen, waut doa sajen: "Ekj wudd uk jleichen aunfangen to jäwen." Well junt bloos sajen, daut wan jie en de Kjoakj nenkomen doonen, doa besied jieda Däa, doa sent de schwoate Kostes, daut sajcht doa Opfa, un doa soo kjennen jie jäwen jieda Sindach. Un soo, ekj well bloos noch eemol Dankscheen sajen fa jäwen un fa eene Kjoakj sennen, waut doa jäwen deit. Hey, daut näakjste, wua wie de Bootschoft han, wie han een besondra Rädna vondoag un hee es nich een Gast hia, hee es hia en sien Tus. Un jie kjanen am aula, Kenneth Giesbrecht, come on up. Goodemorjes, Lebenswasser Kjoakj. Mie freit et soo sea, daut ekj hia vondoag kaun met junt sennen un junt deenen met de Bootschoft von disen wundascheenen Sindach zemorjes. Mie freit et to seenen, wie haben een vollet Hus. Dankscheen fa rutkomen. Mien Jebäd es, daut jie muchten junt hia welkom feelen un junt hia tus feelen. Ekj weet, et brukt eene Aunstrenjunk, mea komen no de Kjoakj, reed moaken, june Famielje toop kjrieen. Ekj weet, some von junt, dee komen von veleicht äwa eene Stund auf, waut jie reisen doonen, om hia auntokomen. Un dankscheen fa daut doonen, wiels et es soon groota Säajen, daut wie kjennen aula toop en dise Omjäwunk Gott lowen un priesen. Soo, dankscheen fa komen. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen met junt toop opp disen Wajch, derch dee Rikjstrool, Gott lowen un priesen. Jie seenen ons veleicht uk von wiet auf, veleicht von Paraguay ooda Bolivia ooda Kanada ooda States. Wua emma du best, mucht Gott die rikjlich säajnen un welkom hia. Soo aus Fernando aul säd, mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Ekj schauf hia poattiedich hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un derch de Wäakj schauf ekj uk en some Jeschafta, waut ekj ran doo hia en dise Omjäwunk. Un mie jeft et eene Freid, Poat to sennen von dise Omjäwunk. Oba noch dolla jeft mie et eene Freid, Poat to sennen von Lebenswasser Kjoakj. Un vondoag frei ekj mie uk besondasch, daut ekj junt kaun deenen met de Bootschoft. Un soo, wie sent en eene Rieej Bootschoften bie un wie läwen fa daut Himmelrikj. Un vondoag es de latste Bootschoft en dise Rieej von Bootschoften. Un de gaunze Idee von dise Rieej von Bootschoften es, daut wie vondoag, wan wie noch läwen doonen, hia opp dise Ieed, daut wie hia läwen doonen fa daut Himmelrikj. Nich een Dach, wan wie em Himmel sent, dan aunfangen soo to läwen, es daut Himmelrikj, oba daut wie hia aul aunfangen doonen. Nu, Pastor Jacob haft äwa de latste poa Wäakj soo fein jeprädicht. Un waut wie haben jedonen, es jieda Sindach kjikj wie no een Jlikjnis von waut Jesus haft ons vetalt. Un soo, jieda Mol woat de Jlikjnis sennen, daut Himmelrikj es to vejlikjen met, un dan woat Jesus doa eene Jeschicht vetalen. Daut es een Wajch, woo wie kjennen lieren, woo wie kjennen läwen fa daut Himmelrikj. Un soo, vondoag well ekj wieda gonen met daut, de Jlikjnis, waut wie wellen nu kjikjen, daut nant sikj daut Kjastmol. Un daut finj wie en Matäus Kapitel 22, von Varsch 1 bat 14. Un soo, wan jie june Bibel met haben, ooda june Phones met haben, jie kjennen doa wellich hanbläden, wan jie wellen jlikj hinjaraun to komen. Ekj well meist boolt no de Jeschicht kjikjen. Oba daut baste Dinkj, waut en mien Läwen es passieet äwa daut latste Joa, es daut ekj hab mie befriet. Soo, daut wieren meist 9 Moonat trigj, wua miene Fru Lizzie un ekj, wie ons kunnen befrieen hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un daut es werkjlich soon groota Säajen jewast un ekj dank Gott fa äa jieda Dach. Oba de aundre Dach fruach ekj äa, okay, wan wie ons wudden mol fresch de Kjast aunplonen, waut wudd wie aundasch doonen? Ooda waut jinkj daut schlajchtste? Ooda wie deeden bloos vetalen, ooda waut wieren de Dinja, waut wieren fein jegonen ooda nich soo fein jegonen? Un see säd fuaz, daut Dinkj, waut ekj daut ieeschte wudd endren, met onen äwa grebblen, wieren de Kjast-Enlodungskoaten. Nu, ekj weet nich, woo junt daut es jewast bie june Kjast, oba daut wia een Dinkj, waut ons soo drock väakjeem. Ieeschtens must eena dee moaken un schluten, wäm eena aula wull enloden. Un dan een poa doa, wan eena wull weeten, woo väl Menschen wudden komen, om jenuach Äten reed moaken. Dan wudden dee no de Drekjarie brinjen, dee wudden veleicht fa een poa Wäakj drock sennen. Dan wudd aula latste Minut passieren, dan wudden wie ons noch romflieen, proowen aule Menschen toop to finjen. De Menschen no de Hiesa foaren, dee wieren nich tus, musten fresch trigjkomen näakjsten Dach. Un daut wia drock. Un soo, Lizzie, miene Fru, säd, daut näakjste Mol wudd wie bloos aulem en WhatsApp schekjen, sajen, dee wieren enjeloden un foadich. Oba soo, daut es een Dinkj, waut en onse Welt, ekj weet nich, woo daut en diene, un bie dien Kjast de Lien jinkj, oba daut es een Dinkj, waut wie derchjinjen. Oba vondoag woa wie een Jlikjnis vetalen, waut Jesus doa vetalt. Daut haundelt sikj uk om de Kjast un daut haundelt sikj uk om de Enlodungs to dise Kjast. Un dise Jeschicht es 100 Mol ea aus daut, waut wie derchjinjen. Wäajen en dise Jeschicht, wua wie seenen Menschen, waut enjelot woaren, waut nich woaren komen. Doa sent Menschen, waut mordren doonen. Doa es een Kjrich, waut doa aunjeit. Stauten woaren doljebrennt. Mea Menschen woaren enjelot. Menschen komen no de Kjast. Menschen woaren rutjeschmäten von de Kjast. Un soo aus dit aufspälen deit, daut spält sikj meist aus een Movie. Un daut es werkjlich soo interessaunt, dise Jeschicht nu to kjikjen. Un soo, daut es, waut wie wellen nu kjikjen. Soo, daut Kjastmol en Matäus Kapitel 22. Ekj well bloos hastich sajen, daut vetalt von een Kjennich, waut een Kjastfast utreeden deed fa sienen Sän. Un soo, de Kjennich, daut es Gott, de Sän, daut es Jesus, un de Kjast, waut doa utjereet woat, daut es de Kjast, wua wie een Dach uk woaren Poat sennen, wan wie Jesus haben aunjenomen. Soo, daut es, waut daut Jlikjnis sikj hia aun haundlen deit. Un soo, dit es mien Thema fa dise gaunze Bootschoft. Ieeschtens well ekj haben, daut jieda een von ons daut kloa saul haben, daut du best enjelot to Kjast. Un jieda een von ons, wie sent enjelot to Kjast. Soo, du best enjelot. Waut es diene Auntwuat? Un daut es eene Auntwuat, waut ekj wudd jleichen, un jieda een von junt wudd vondoag sikj entschluten en jun Hoat. Soo, du best enjelot, waut es diene Auntwuat? Un soo, wie wellen dise Jeschicht derchkjikjen. Un en dise Jeschicht woa wie Menschen seenen, waut doa woaren enjelot woaren. Un wie seenen säwen veschiedne Auntwuaten, waut Menschen jäwen to de Kjennich siene Enlodunk. Un soo, daut es, waut wie wellen vondoag hastich een bät derchgonen. Wie fangen aun en Matäus Kapitel 22. Un Jesus räd noch wada derch Jlikjnisse to an un säd: Daut Himmelrikj es met een Kjennich to vejlikjen, dee fa sienen Sän eene Kjast utreed. Un soo wada, wie sajen, de Kjennich es Gott, de Sän es Jesus, un de Kjast es de Kjast, waut een Dach woat em Himmel sennen, fa aule von ons, waut aun Jesus jleewen doonen. Un dan dän siene Deena schekjt, dee to sajen, dee doa enjelot wieren. Nu, waut hia een bät, aus ekj säd, ekj meen, daut sajcht eefach, dee wieren aul enjelot, Oba nu schekjt de Kjennich de Deena bloos to sajen, daut see nu sullen komen. Un soo, waut Jesus hia vetalen deed, hee vetalt von de Juden un Nich-Juden. Wäajen de Israeliten, daut wieren Gott, de Gott haud an jewält, daut de Messias wudd openboat woaren derch Israel, derch de Juden. Un soo, hastich kjenn wie hia sajen, dee wieren enjelot, de Juden wieren aul enjelot. Un soo, de Kjennich sajcht, dee, dee doa enjelot wieren, daut see no Kjast komen sullen. Oba dee wullen bloos nich komen. Soo, fa waut emma Uasoak, dee wullen bloos nich komen. Dee interessieet daut nich. Soo, wie wudden kjennen sajen, de ieeschte Auntwuat, waut wie hia finjen, es: Nä, ekj sie nich interessieet. Dise Menschen, de Kjennich un de Deena kjeemen no an, un dee säden: Komt no Kjast, un dee säden: No, mie interessieet daut nich werkjlich. Ekj well aundre Dinja doonen, mie interessieet daut aula, waut ekj en mien Läwen aungonen hab. Mie interessieet daut werkjlich nich. De Kjennich kaun sikj doa soo weeten. Mie interessieet daut nich, to Kjast to komen. Veleicht wieren dee uk soo, some von ons Mana sent, wan wie sellen no Kjast foaren. Ons interessieet daut veleicht uk nich soo sea aus onse Frues daut, nich? Oba dise Menschen, dee wieren nich interessieet, toom no Kjennich sien Kjast komen. Un de Kjennich schekjt noch eemol aundre Deena un säd: Sajcht dee, dee doa enjelot sent: Kjikj mol, ekj hab aules reed. De Kjennich, dee sajcht eefach: Ekj hab aules reed jemoakt. Mien Palast es reed jemoakt, daut es aule Stroms es oppjestalt. Miene Ossen un Mastkjalwa sent jeschlacht. Daut es aula reed. Komt to Kjast. Nu moak jie daut latste Dinkj hia, daut es nich werkjlich eene Froag. De Kjennich sajcht nich, woo jie to Kjast komen. Hee sajcht eefach, aules es reed jemoakt, nu komt to Kjast. Daut es nich eene Froag, daut es eefach, hee sajcht, komt to Kjast. Ekj hab aules reed jemoakt. Ekj weet nich, wanea daut latste Mol wia, waut jie bie eene Kjast wieren, wua jie eefach een scheenen Steak kunnen äten. Oba bie dän Kjennich sien Fast, doa woaren Steak sennen fa aule Menschen. De Ossen un de Mastkjalwa, dee sent jeschlacht. Un daut woat een harlichet Fast sennen, de jratste un de baste Fast, waut du die kaust väastalen. Un de Kjennich sajcht an: Komt to Kjast. Oba see veachten daut un jinjen auf. Eena no siene Wirtschoft un de aundra no sien Jeschaft. Un soo hia sent wie de aundre twee Auntwuaten. Ekj wudd sajen, de tweede Auntwuat wia: Nä, ekj sie too jemietlich. Wan een von de Menschen, dee jinkj trigj no de Wirtschoft, no de Tus, wua eena kaun sajen, dee jinkj no wua et maklich wia. Dise Menschen säden: No, ekj well mie nich noch reed moaken to de Kjast, ekj well nich bat doa reisen, daut es een langa Wajch, un daut es nich een feina Wajch. Ekj sie jemietlich, ekj well no Hus foaren, ekj hab uk Äten, ekj hab eene Couch, ekj well trigj foaren, wua et jemietlich es. Ekj well nich no Kjast komen, ekj well nich, wan ekj sie too jemietlich. Soo daut wia een von dee, waut dee kjrieejen. Un de aundra, dee jinkj no dän sien Jeschaft. Un soo hia wudd wie kjennen sajen: Nä, ekj sie too drock. Un soo dis Mensch säd: Mau rajcht, mie daut wudd interessieren, ekj sie werkjlich too drock, toom no de Kjast komen. Mien Launt, dee luat fa mie, mien Jeschaft, dee luat fa mie. Ekj kaun nich dee aufnämen, toom no de Kjast foaren. Nä, ekj sie werkjlich too drock. Un hee jinkj trigj no dän sien Jeschaft. Un soo hia hab wie de ieeschte dree Auntwuaten. Un de äwaje kjrieejen de Deena to hoolen un behaundelden dee schaundhauft un muaken dee doot. Un soo dis Kjennich, dee schekjt en siene Deena to de Menschen, waut aul enjelot wieren, daut see sullen no Kjast komen. Waut es de Auntwuat? Dee behaundelden de Kjennich siene Deena schaundhauft un see muaken dee doot. Soo hia seen wie noch eemol de näakjste twee Auntwuaten. De näakjste Auntwuat wia: Nä, saj mie nich, waut ekj doonen saul. Un hoolen denkjt, de Kjennich, dee haud nich jefroacht, west du no Kjast komen? De Kjennich en dän siene Autoritäet säd eefach: Komt to Kjast. Un dise Menschen, dee Auntwuat wia: Nä, ekj jehorch nich dän Kjennich siene Autoritäet. De Kjennich woat mie nich sajen, waut ekj doonen ooda nich doonen saul. Un ekj well nich no de Kjast komen un du saust mie nich sajen, waut ekj doonen saul. Un soo dit wia eene Auntwuat, waut dise Menschen hauden, dee respakjten dän Kjennich siene Autoritäet nich. De aundre Auntwuat seen wie hia uk, dee muaken de Deena eefach doot. Dise Menschen, waut rutjeschekjt wieren to Menschen enloden von dän Kjennich ut, dee deeden dee doot moaken. Un de näakjste Auntwuat, waut wie kjennen sajen: Nä. Un du saust uk nich aundre enloden. Dise Menschen, dee wieren soo jesonnen, daut see säden: "Nä, ekj woa nich komen, oba ekj woa dien Läwen nämen, daut du nich noch kaust miene Famielje gonen enloden. Daut du nich noch woascht miene Frind enloden. Daut du nich woascht mien Darp enloden. Nä, ekj woa nich komen, oba ekj woa uk secha moaken, daut aundre uk nich woaren komen." Un soo, dit es de Enstalunk un dit sent de Auntwuaden, waut Menschen jäwen doonen. Un soo, wie seenen, waut de Kjennich nu deit. Aus de Kjennich daut hieed, wia hee doll un schekjt siene Soldoten, de Merda omtobrinjen un äare Staut to vebrennen. Nu, ekj weet nich, waut du denkjst, daut, wan du dit Varsch hieren deist, oba waut rit daut hia veleicht een bät auf? Un wie sajen, okay, de Kjennich es Gott, un de Gott es Gott von Leew un Jnod, wuarom schekjt hee de Menschen omtobrinjen, waut nich wellen no de Kjastfast komen? Nu jo, wie motten vestonen, daut Gott es een Gott von Leew un Jnod, oba hee es uk een jerajchta Gott. Un hee haud an aul mea Jeläajenheiten jejäft. Opp dise Tiet hauden see aul dree Jeläajenheiten jehaut, om no de Kjast komen. Oba see behaundlen de Deena schlajcht un see muaken de Deena eefach bloos doot. Un soo de Kjennich schekjt Soldoten, de Merda omtobrinjen un de Staut to vebrennen. Nu wada, hia jleew ekj, es eene Profezeiunk bie, waut Jesus to dän siene Tiet von vetalen deed. Wäajen wada, dise Jeschicht haundelt sikj een bät om de Juden un Nich-Juden. Daut de Juden, dee wieren de utjewälde Volkj Gottes, wuaderch dee wudden Jesus openboaren to de äwaje Poat von de Welt. Soo de Juden, dee wieren utjewält, dee wieren enjelot, daut ieeschte. Un waut see wie passieet met de Juden, wan Jesus no de Ieed kjeem? De Juden, dee neemen Jesus nich aun, dee schoowen am to Sied. Un nich bloos schoowen dee am to Sied, dee deeden uk Jesus daut Läwen nämen. Un soo dit wia de Auntwuat, waut de Juden hauden, daut utjewälde Volkj Gottes, dee muaken Jesus doot. Un soo, weetst du, dit es eene Jeschicht von Juden un Nich-Juden. Un wie seenen hia eene Profezeiunk bie, wäajen 70 Joa lota, aus waut Jesus dit haud jesajcht, kjeem de reemische Armee un deed de gaunze Staut Jerusalem un de Tempel un aules vebrennen un bot de Ieed brinjen. Un soo, weetst du, hia hab wie eene Profezeiunk, waut Jesus säd: "Doaderch daut jie nich haben mie aunjenomen, woat dise Staut vebrent woaren." Un soo 70 Joa lota passieed, waut Jesus hia von vetalen deed. Soo, daut es een bät eene Profezeiunk. De näakjste Poat von de Jeschicht. Dee haft de Kjennich, un de Kjennich sajcht, de Kjastfast es noch emma reed, oba doa es kjeena, waut doa kjemt. Hee säd to dän siene Deena: "De Kjast es reed, oba dee, waut enjelot wieren, wieren daut nich wieet." Soo, ieeschtens wieren de Juden enjelot, un de Juden, dee vefoljen Jesus, dee muaken Jesus doot, dee neemen am nich aun, dee wieren daut nich wieet. Doawäajen got noch eemol opp de Huachwäaj, un wäm jie trafen, lot en, to Kjast to komen. Nu muak de Kjennich daut op to de äwaje Poat von Menschen. Wie wudden sajen, de Nich-Juden. Wie wudden sajen, wie, wan wie sent nich Israeliten. Un soo nu muak Gott daut op, daut wie uk kjennen enjelot sennen to Kjast. Un soo dee Deena, dee gonen rut opp de Huachwäaj nopp. Un wäm emma see doa finjen, loden dee en, to Kjast to komen. Un de Deena jinjen opp de Gaussen un brochten toop aule, dee see fungen, de Goode, uk de Schlajchte, soo daut sien Saul voll Jast wia. Un soo dise Deena, dee gonen rut un dee finjen Menschen, veleicht de Oamste von de Oamste, de Prachasch aun Sieden haben, oba de gaunz rikjste Menschen, dee waut krank sent, de Jesunde, dee waut to Sied jeschowen sent von de Welt, waut utjeschloten sent, un aul de äwaje Menschen, wäm emma see fungen, worden nu enjelot to Kjast. Un wie weeten, waut de Auntwuat wia, wan wie seenen, daut Kjennichspalast wia nu voll Jast. Soo, dit wieren Menschen, waut daut tru neemen deeden. Dee säden, wan de Kjennich mie wieet achten deed, to mie enloden, to dän siene Sän sien Kjast to komen, dan well ekj komen. Ekj weet, daut ekj sie eene schlajchte Persoon. Ekj sie nich rikj. Oba de Kjennich haft mie enjelot, haft daut jeseenen, daut wieet aun mie, ekj kom to Kjast. Un soo, dit es de sasde Auntwuat, waut wie hia kjrieen doonen. Jo, ekj woa komen. Jo, ekj woa komen. Un waut fa eene scheene Auntwuat es dit, besonda no däm, daut wie haben aul dise Näajes jeseenen. Dit wieren Menschen, waut to Sied jeschowen wieren, waut nich utjewält wieren. Dit wieescht du un ekj. Un wie sent enjelot, to Kjast to komen. Gott sach ons daut wieet, ons aus Sinda entoloden, to Kjast to komen. Un de Auntwuat wia: Jo, Ekj woa komen. Un wie woaren daut jratste Fast haben, waut et jemols jejäft haft. Daut stromste, daut scheenste Äten, daut baste Drinkjstikj. Nu, fa väle von ons, dit es, wua wie jleewen, de Jeschicht woat sellen opphieren. Wie sajen, de Menschen sent enjelot, daut es voll, un nu woa wie daut Fast auffieren. Waut kaun hia noch mea passieren? Oba wie seenen, de Jeschicht hieet nich krakjt hia opp. Dee jeit noch een Enjstje wieda. Oba aus de Kjennich nenkjeem, de Jast to beseenen, sach hee doa een Maun, dee nich een Kjasteskjleet aunhaud. Un soo dis Kjennich jeit hia rom un dee sitt aul de Menschen doa un hee nant an aula welkom, hee deit an aula bejreessen, dee sent doa schaftich. Dan eemol sitt hee doa veleicht mank de Menschen, daut es eene Persoon, dee haft sikj nich reed jemoakt, toom no de Kjast komen. Hee haft nich daut Kjasteskjleet aunjetrocken. Wie woaren seenen, waut de Kjennich daut näakjste deed. Hee sajcht to am: Frint, woo best du hia onen Kjasteskjleet nenjekomen? De Maun, dee wist nuscht to sajen, dee wia stell. Dan säd de Kjennich to siene Deena: Binjt am Henj un Feet un schmiet am rut en Diestren. Doa woaren de Menschen jaumren un met de Tänen gnirschen. Doa sent väle enjelot, oba doa sent mau weinich jewält. Nu, ekj weet nich, waut du jleewen deist, wan du dise Varschen hia hieren deist, de latste Poat von de Jeschicht. Oba dit es, wua veleicht wada ons dan aunfangt auftorieten. Wie sajen: Kjennich, waut meenst du? Ieescht haudst du Menschen enjelot, dee kjeemen nich. Nu sajchst du, lot aulem en, un nu kjeemen dee eefach. Un nu sajchst du, daut es eene Persoon, dee haft nich Kjasteskjleeda aun, un dee mott nu rutjeschmäten woaren. Waut, wan dise Persoon bloos nich jenuach Jelt haud, om sikj dise Kjleeda to kjeepen? Waut, wan dise Persoon nich Tiet jehaut haud, om sikj reed to moaken? Waut es met dit, daut du wurscht am rutschmieten? Un soo, dit es, wuarom et soo wichtich es, daut wie uk de Tiet studieren doonen, to wan de Jeschichten jeschräwen worden. Wan Jesus vetalt hia no de Grupp von Menschen, un to dee Tiet, daut wia selfstvestentlich, daut wan eene Kjast utjereet wia, daut de Briegaum sien Voda wudd fa aule Jast gaunz niee Kjleeda kjeepen. Un dise Kjleeda wieren velangt eefach, daut de Jast wudden aunhaben, bie daut dee no de Kjast wudden komen. Soo ieeschtens, du kust die dise Kjleeda nich kjeepen, du kust die dee nich vedeenen, dee wort daut aus een Jeschenkj jejäft worden. Un soo een aundra wia disa, dee haud daut Jeschenkj jekjräajen von dän Kjennich, dise niee, reine, diere Kjleeda auntotrakjen. Un hee sajcht mootwellens, daut: Nä, ekj näm daut nich aun. Ekj kom met miene ieejne Kjleeda to Kjastfast. Un soo daut es, waut wie hia motten seenen. Un soo, de latste Auntwuat, waut wie kjennen sajen: Ekj woa komen opp miene Bedinjungen. Kjennich, du west haben, ekj saul diene Kjleeda auntrakjen, oba ekj well daut nich aunnämen. Ekj kom met miene Kjleeda, ekj kom met miene Woagen, ekj kom soo aus ekj sie, un ekj well daut nich aunnämen, daut Jeschenkj, waut du mie jäwen deist. Un soo dan see wie, de Kjennich, dee sajcht: Ekj hab die daut jejäft. Aules, waut du brukst doonen, es daut aunnämen un daut auntrakjen. Un soo am wort jenomen un am wort doa von daut Kjastfast rutjeschmäten. Soo wada, daut gaunze Thema es, du best enjelot to Kjast. Un jieda een von junt, waut hia vondoag sitten, waut ons kjikjen doonen aum Livestream, wie sent aula enjelot to dit Kjastfast, waut enne Tookunft woat passieren em Himmelrikj, wua Jesus fa dän siene Brut woat komen, wua aule, waut aun Jesus jleewen doonen, woaren metkomen no disen Kjast. Un soo, daut well ekj soo kloa moaken, daut jieda een von ons es enjelot. Oba nu de Froag, waut ekj well haben, un jieda een von junt saul junt beauntwuaden, es: Waut es diene Auntwuat to de Enlodunk, waut Gott die jeft? Waut es diene Auntwuat? Kaun daut sennen, daut diene Auntwuat vondoag es een von dise Auntwuaten? Kaun daut sennen, daut diene Auntwuat to de Enlodunk, waut Gott die jeft, es, du sajchst: Nä, ekj sie nich interessieet. Ekj sie nich interessieet fa de Bibel, ekj sie nich interessieet toom bäden, ekj sie nich interessieet en een Vehältnis met Jesus, ekj sie nich interessieet fa de Kjoakj, ekj sie interessieet fa de Dinja, waut mie aungonen doonen. Ekj weet, ekj sie enjelot, oba Gott, du kaust die weeten, ekj sie doa nich interessieet fa, ekj sie interessieet fa mie selfst. Kaun daut sennen, daut daut diene Auntwuat vondoag es? Daut du sajchst, daut: Nä, wiels ekj sie werkjlich nich interessieet. Kaun daut sennen, daut diene Auntwuat vondoag es: Nä, ekj sie too jemietlich. Sajchst du eemol: Nä, ekj hab Angst, daut wan ekj woa dise Enlodunk aunnämen, dan woat de Heilje Jeist mie eemol roopen, toom irjentwaut doonen, wua ekj nich maklich met sie. Ekj hab miene Frind, miene Famielje, mien Hus, ekj hab mien Jelt, mien Läwen es jemietlich, mie jeit daut Läwen scheen met onen Gott doabennen. Hia kaun ekj daut kontrollieren, oba wan Gott mie eemol roopen deit, dan woat veleicht meena mol rutstappen von miene Jemietlichkjeit. Es daut eemol, wua du die finjst, wua du sajchst: Nä, ekj sie too maklich, soo aus ekj nu sie, un ekj näm nich de Enlodunk aun? Kaun daut sennen, daut du sajchst: Nä, ekj sie too drock? Veleicht sajchst du: Mie interessieet een Vehältnis to haben met Jesus, oba werkjlich, ekj sie too drock. De Welt, wua wie vondoag dän Dach bennen läwen doonen, daut es eene drocke Welt. Woo väle von ons haben dise latste Wäakj jesajcht, wan irjentwäa ons froagen deed: Woo jeit daut? Hab wie jesajcht: Maun, daut es soo drock. Maun, daut Läwen es mau drock. Ekj sie 14 Stunden bie een Jeschaft, un wan ekj no Hus kom, doo, dan es miene Famielje, un dee es too drock, un mien Phone hieet nich opp met räsen. Jieda eena well waut von miene Tiet. Ekj hab werkjlich nich Tiet fa Gott. Ekj hab nich Tiet fa een Vehältnis met Jesus. Ekj hab nich Tiet, om dise Enlodunk aunnämen, to daut Kjastmol to komen. Kaun daut sennen, daut dit diene Auntwuat es vondoag, un du sajchst: Nä, ekj sie too drock? Kaun daut sennen, daut diene Auntwuat es: Nä, un saj mie nich, waut ekj doonen saul? Du best hia vondoag un du aunerkjanst de Autoritäet von Gott en dien Läwen nich. Un du sajchst: Nä, Gott, du kaust mie nich sajen, waut ekj woa doonen. Ekj woa entschluten, waut ekj woa doonen un wanea ekj daut woa doonen. Ekj aunerkjan diene Autoritäet nich. Kaun daut sennen, doa sent some von ons hia, waut dise Auntwuat jäwen doonen? Daut: Nä, saj mie nich, waut ekj doonen saul. Ekj weet, daut ekj hab Sind, oba wan ekj woa no Gott komen, dan woat hee eemol velangen, daut ekj endren woa. Un wäa es Gott to sajen, woo ekj saul un saul nich läwen? Veleicht best du hia un du best jäajen Gott siene Autoritäet. Veleicht best du hia un du sajchst: Nä, un du saust uk nich mea aundre enloden. Veleicht best du hia un du best mootwellens jäajen Gott. Du sajchst: Ekj woa daut miene Mission moaken, om jäajen Gott schaufen. Nich bloos woa ekj nich komen, oba ekj woa daut uk toomoaken, daut du nich woascht miene Famielje enloden, du woascht nich miene Frind enloden, du woascht nich mien Darp enloden. Un ekj woa jäajen de Kjoakj räden, ekj woa jäajen de Prädjasch räden, ekj woa jäajen Gott räden un ekj woa jäajen Gott sien Wuat sennen. Kaun daut sennen, daut daut diene Auntwuat es? Nä, un du saust uk nich aundre enloden. Daut du mootwellens jäajen Gott schaufen deist un de Enlodunk, waut hee ons schenkjen deit. Ooda kaun daut sennen, daut onse Auntwuat es: Jo, ekj woa komen? Nu, ekj weet, een Deel von junt, jie haben dise Entscheidunk veleicht aul Joaren trigj jemoakt. Un jie sajen: Jo, ekj woa komen. Un daut es de baste Auntwuat, waut du kaust jäwen to daut Jeschenkj, waut Gott die jeft. Oba doa sent wesse von junt hia vondoag, waut dise Entscheidunk noch nich jemoakt haben, waut vondoag noch emma nä sajen doonen. Un du hast vondoag noch de Jeläajenheit, om de Auntwuat endren un sajen: Jo, ekj woa komen. Wan Gott mie werkjlich wieedich nanen deit, daut ekj kaun no dit Kjastfast komen. Du sajchst veleicht, du weetst goanich, waut fa eene Sind ekj en mien Läwen hab. Waut ekj aula derch hab jegonen en miene Vegangenheit, du kjanst mien Läwen nich. Un daut es soo, ekj kjan dien Läwen nich. Oba Gott kjant die un hee sajcht: Komt no daut Kjastfast. Du best enjelot. De Schlajchte un uk de Goode. De Oame un de Rikje, de Kranke, Bedrekjte, dee waut utjeschloten sent, dee waut wajchjeschowen sent. Jie sent enjelot, to Kjast to komen. Waut es diene Auntwuat? Es diene Auntwuat: Jo, ekj woa komen? Ooda es diene Auntwuat de latste? Un ekj wudd sajen, daut es veleicht eene von de jefäadlichste Auntwuaten, waut wie kjennen haben. Wan wie sent en soone Omjäwunk oppjewossen, soone relijeese Omjäwunk, wua daut aula om Räajlen jeit, daut veleicht onse Auntwuat es: Jo, ekj woa komen, oba miene Bedinjungen. Ekj woa komen opp miene Relijoon. Ekj woa komen opp miene Räajlen, opp miene Kjleeda, opp miene Kjoakj, wua ekj kom, un nich opp daut Vehältnis met Jesus Christus. Kaun daut sennen, daut wie sent soo toojemoakt worden un ons es jesajcht worden, wan du dise Kjleeda aun hast, wan du dise Kjoakj foaren deist, wan du dee Dinja deist, dan woascht du veleicht een Dach veleicht em Himmel nenkomen kjennen. Un ons es et jesajcht worden, daut wie daut nich kjennen weeten met Kloaheit, daut wie eewjet Läwen haben. Un soo, daut es de Omjäwunk, wua wie bennen sent. Soo väle von ons sent doa oppjewossen, daut ekj woa komen opp miene ieejne Woagen, met de Dinja, waut ekj doo, met miene Relijoon. Un Gott sajcht, du hast bloos een Wajch, om en dise Fast nentokomen, daut es derch Jesus Christus. Gott jeft ons dise niee, reine Dierenkjleeda aus een Jeschenkj, dee kjenn wie ons onmäajlich vedeenen. Un hee sajcht, kom to Kjast, nemm dit aun, dit es omsonst. Un soo dise Kjleeda, waut wie hia von vetalen, un daut es daut Bloot Jesus Christus, waut onse Sinden vejäwen deit, un daut es Jesus siene Jerajchtichkjeit. Soo wie trakjen ons Jesus siene Jerajchtichkjeit aun, wiels daut es daut eensje, waut jelich es, om daut wie kjennen em Himmelrikj nenkomen. Jesus sajcht, ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda aus derch mie. Un soo, wie kjennen ons daut werkjlich nich vedeenen. Soo, es diene Auntwuat em Staut jewast, ekj well komen, oba ekj näm nich de Jerajchtichkjeit aun, ekj näm nich Jesus aun, ekj kom met miene Kjleeda un ekj kom met miene Relijoon. Kaun daut du sennen hia vondoag zemorjes? Un soo ekj bäd un mien Wensch es, daut jieda een von ons, daut wie kjennen weeten, waut onse Auntwuat es to dise Froag. Waut es diene Auntwuat to Gott siene Enlodunk? Es daut nä, ekj well nich komen, fa waut emma Uasoak wie hia haben, ooda veleicht hast du diene ieejne Uasoak? Ooda es diene Auntwuat jo, ekj well komen? Ekj wudd jleichen to schluten met dise twee Varschen von Markus Kapitel 16, von Varsch 15 bat 16. Un hia well ekj to beid von junt utroomen. Some von junt, dee haben veleicht aul Joaren jesajcht, daut, jo, ekj kom no de Kjastfast, ekj hab Jesus aunjenomen, ekj hab mie jekjleet en am siene Jerajchtichkjeit. Un du best hia vondoag un du sajchst, okay, waut es daut näakjste? Un soo ekj well die sajen, waut daut näakjste es. Un Jesus roopt ons dan, got en de gaunze Welt nenn un prädicht aule Menschen daut Evangelium. Nu daut wie de Enlodunk woa haben jenomen, wie sajen, jo, wie komen to de Kjast, wan de Kjast es noch nich aunjefongen, nu es onse Oppgow, dan rut to gonen un mea Menschen enloden to de Kjast. Jo, ekj well komen, oba ekj well miene Famielje enloden. Ekj well komen, oba ekj well miene Frind enloden. Ekj well komen, ekj well mien Darp enloden. Wan Gott haft ons enjeloden, ekj well nich stell bliewen met dit, un ekj go rut un ekj prädj daut Evangelium. Un ekj jleich soo sea hia bie Lebenswasser 2022, wie haben jesajcht, daut onse Vision dit Joa es, daut wie daut Solt un daut Licht sent. Daut wie rutgonen doonen, daut wie Menschen enloden doonen, to Kjoakj to komen. Daut wie rutgonen doonen un Menschen daut Evangelium vetalen doonen. Un doa sent soo väle veschiedne Wäaj, woo wie daut kjennen doonen. Un jieda een von junt es jeroopt, dit to doonen met de Gowen, waut Gott junt jejäft haft. Un soo, wan diene Auntwuat es aul jewast, jo, ekj well komen, dan es dit diene Oppgow. Got rut un lot noch mea en. Sie de Kjennich siene Deena, waut doa rut jinkj to de Menschen. Un du woascht veleicht veschiedne Auntwuaten bejäajnen. Du woascht Menschen träfen, dee woaren sajen, ekj sie nich interessieet, ekj sie too jemietlich, ekj hab nich Tiet, saj mie nich, waut ekj saul doonen, ekj anerkjan de Autoritäten nich. Oba du woascht uk some bejäajnen, waut woaren sajen, jo, ekj well komen. Un daut es de Roop, waut wie jejäft worden sent, wan wie dise Entscheidunk haben jemoakt, daut jo, ekj well komen. Dit es ons Roop. Un fa dee von junt, waut hia vondoag sent, un du sajchst, ekj hab de Entscheidunk noch nich jemoakt, ooda ekj hab aul de Entscheidunk jemoakt, daut nä, ekj well nich komen, ekj well daut nich aunmoaken. De näakjste Varsch sajcht, wäa doa jleeft un jedeept woat, woat seelich woaren. Wäa oba nich jleeft, woat vedaumt woaren. En Werkjlichkjeit sent bloos twee Wäaj, woo du kaust doa de Lien gonen. Daut es entwäda, jo, ekj well komen, ooda nä, ekj well nich komen. Daut es de Entscheidunk, waut du vondoag krakjt träfen deist. Veleicht sajchst du, waut, wan ekj de Entscheidunk nich moaken doo, well, dan hast du aul nä jesajcht, wiels wie sent aule Sinda jebuaren. Un soo, dit es de Entscheidunk, waut du die träfen deist. Wan du sajchst, jo, ekj well komen, dan woascht du seelich woaren. Wan du jleewen deist un du nemst Jesus aun, du woascht seelich woaren. Oba wan du nich jleefst, dan woat die vedaumt woaren. Woat sennen aus de Kjennich, waut dise Persoon rutschmieten deed, to wua daut diesta wia un wua daut Gnarschen von Täne wia. Soo, waut es diene Auntwuat to dän Kjennich siene Enlodunk fa de heilichste Kjast, waut et jemols woat jäwen? Du best enjelot to Kjast. Waut es diene Auntwuat? Ekj bäd, daut wie daut aula kjennen vestonen. Daut ieeschte Poat, daut et en ons Hoat bennen es, daut wie sent enjelot. Daut es nich jana es enjelot, oba ekj. Ekj sie enjelot. Oba waut es diene Auntwuat? Waut es diene Auntwuat to dän Kjennich? Un soo, dit es de Aunfank von Läwen fa daut Himmelrikj. Wan wie Jo sajen doonen toom daut faste Komen, dan fang wie aun to läwen fa daut Himmelrikj. Un wan du aul hast jesajcht, du woascht no Kjast komen, un du jeist rut un lotst mea Menschen en, dan läfst du fa daut Himmelrikj hia, wan wie hia noch sent. Un soo, ekj well jlikj dise Bootschoft hia to schluten. Ekj well junt enloden, jie well oppstonen. Ekj well noch een Säajen met junt bäden. Ons himlischa Voda, dankscheen fa jieda Persoon, waut hia es, waut ons aunhorchen deit. Dankscheen fa dän Roop, waut du hast en jieda eenen jejäft. Mucht ons daut kloa woaren, daut du ons hast enjelot un daut du ons daut Jeschenkj jejäft hast von Jesus sien Bloot un daut du hast Jesus siene Jerajchtichkjeit jejäft to ons. Un wie brucken daut bloos noch aunnämen. Halp ons dise Entscheidunk woa to nämen, halp ons rut to gonen un mea Menschen entoloden fa diene harliche Kjast. Ekj bäd besondra Säajen opp jieda Persoon hia, muchst du an beschitzen un bewoaren dise Wäakj, wan dee von hia gonen doonen, un muchst du bloos met an sennen. Amen. Soo, välmol dankscheen fa komen. De Jebädsteam es hia ver, wan jie Jebäd fälen deit. Dankscheen fa komen, mucht Gott junt rikjlich säajnen. Wota woat wie brinjen sennen, Broot woat fa mie doa goot, soo best bloos du Har. Du auleen. Licht schient en dunkelste Nacht, Oame woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du Har. Du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Licht schient en dunkelste Nacht, Oame woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du Har. Du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols vefaulen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols vefaulen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wäa kaun dan jäajen ons stonen? Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist